Tóile báiyain ókkol, odinna añára part 1 or mazé saiyí dé, kella hoóde haré, kella hoóde iín Indiyattú Bormár mazé cói codóri goríbolla zaitó dé, é hándanor manúic iínoré hoitó dé kella. Tói tarfore yían túlotiyóre kella. မြန်မာနိုင်ငံသားတွေက ကုလားလို့ခေါ်ရင် ဘာကြောင့်မကြိုက်တာလဲ။ Mog Bormaye kintu añárar uore estemal gorát asé. Mogor asóli kella kintu añára noó. Kella iín kintu Tamil Nadúttu zaitó diya, Indiyar zekkán ferene asé yíanottú. Kella zeggúa hándan hoiyí, é kella iínottú aññí onoráre háttua ek taár ókkol loiyóre foriso gorí diyúm. Tóile é sulár mazé onorá buzí faribá dé, tóile kella hoóde zati iínoré, manúic iínoré. Tóile añára part 2 cúru gorí. Iín beggín zeggúa kella hoiyá, ítarar guccír bútottu aiccé dé ek taár ókkol. Ek nombor, ibár nam óilde ki Sibaji Ganesan. Ibá uggúa mochúr ektar accíl ek zobanar mazé. Ibáye 250ttú aré bec bák filingor mazé ham goijjé. Ibáre arekkán Nadigar Tilamgom hoiyóre nam loiyóre yó zana za. Ibá zekkán Tamil Nadu asé, é Tamil Nadur mazé ekkán zaga asé, ziyánoré hoóde Villupuram, yíanor mazé óiye dé yá. Nombor 2, Murali, ibá yó de uggúa mochúr ektar. Nombor 3, ibár nam óilde Pashupati, ibá yó de Tamil Nadur zekkán toón asé, Chennai, yíanor mazé óilde yá. Ibá yó de uggúa mochúr filing ektar. Nombor 4, R K Suresh, ibá yó de uggúa mochúr ektar. Ibá yó de Tamil Nadur mazé óilde yá. Ramanathapuram Kalla femilir manúic, Kalla femilir ektar ibá. 5 lombor, Bikram Babu. Ibá 2012 mazé Kumki hoiyóre zeggúa filing asé, íbar mazé ham goijjé. 2016 mazé Veera Sivajir mazé yó ham goijjé. 6 lombor, Jiba. Ibáye ham cúru goijjíl dé 2005 mazé, ze filingor nam óilde ki Ram. Yárfore ibá kintu lagatar filingor mazé ham gorí giyé dé, onorá saiyó dé yó táit fare. Nombor 7, Robi Mohan. Ektar ibá mochúr óiyore aiccé dé 2003or uggúa filing, zennor nam óilde ki Jayam. Tóile báiyain ókkol, onoráre ehón ze hodún ektar daháiyi, iín beggín kella hándanor ektar ókkol. Kella zeggúa hándan asé, íba ekká mazíla hala femili. Étolla bóliyoré kella femili zeggúa asé, íba akser hala dahá za dé Tamil femilir mazé. Iín de mochúr mochúr ze hodún ektar asé, iín hoiyí dé yá. Accá, buzí faillám dé itaráre ena kella hoóde yían. Mogor Asimbir mazé é nam yían Bormár mazé ze hodún musúlman asé, ítarar uore keéne farái gíl goi, yíanor uore yó añára sai. 17 cótadde 1824 zobanar mazé báiyain ókkol, Indiyar bec bák manúic kintu hás torfe ze hodún Tamil Nadu hoiyá, doinor elakar manúic, ziínoré aññí kella hoiyí, itará bec bák sóo codóri goríbolla bóliyoré Bormár mazé zaitó. Kumbon dainestir zobanar mazé yá, yáni Kumbon hoiyóre zeggúa baccáyi hókumot accíl é zobanata. Tóile é sulor mazé ze manúic Indiyattú sóo codóri goríbolla bóliyoré South Indiyattú, Tamil Nadúttu Bormár mazé zaitó, é manúic iínoré Bormaye ki hoitó? Kella hoitó. Toi Bormaye kella hoitó dé kiyólla hoilé, Bormaye kella mani ítararé bidecítta hoiyóre buzító, bidecítta bóli táitto. Mogor Bormaye foijjonto hoói nofaitto dé kellar mani bidecítta noó dé yían. Kella mani Borma ókkole, Mog ókkole buzító dé forenar. Mogor yíanor mani kintu forenar noó yían. Toi yíanttú zobana soilte soilte 1824 mazé Bormár hókumot loiyóre British loi bodda uggúa larái óiye. Zennóre First Anglo Burmese War bóliyóre hoó, zennór bídiyo kintu aññí banai félaiyí. Ibá yían onorá saitó mone hoódde óile sai faribá, link description or mazé táibo. Toi yíanttú Bormá loiyóre British loiyóre uggúa agreement óiye. É habos fonná íba ónor fore Britice Bangladecóttu manúic ókkol Arkanor mazé niza cúru goijjé. Ín nizar de hoóñtte yá 1826or fore. Onoráttu eré bútore ekkán hotá note raká foribó dé kiyén hoilé, 1826 zeggúa zobana accíl, é zobanar mazé kintu Indiya hoóde yían bicí bodda accíl. Indiyar bútore Pakistan, Bangladec iíno accíl. Zobana íbar mazé British ókkole báfedde, British ókkole báfedde, añára zettót Arkanot adde Bormár mazé hókumot gorír, tóile zekkán Bengol hoiyóre zaga asé Indiyar bútore, é eriya yíanottú manúic niza cúru goijjé horé Arkanor mazé. Kiyólla? Ál sóibolla bóliyóre. Kiyá Arkanor mazé zaga zobin available foijja asé, mogor manúic nái. Manúic nái mani báiyain ókkol, eilla noó dé manúic ebbe nái. Manúic hom accíl dé étolla bóliyóre Bengolottú niza cúru goijjíl dé. É sulor mazé Britice báfedde ki, añára e sulor mazé zodi Arkanottú kissú amodoni gorí nofarídde óile ar nofaríyum. Toi ze sulor mazé manúic ín niza, é sulor mazé Arkanor mazé ze hodún Mog accíl, ítara e manúic íinoré ki hoitó, baáttu zetór niyé ítararé kallá bóliyoré hoitó, yaáni outsider, oinno decóttu giyé dé, éilla buzitó. Hotá kintu hoitó sailé thíka, Mogor maáni bodoli zaibói dé yá. Tói akér yíantu zobanattú zobana, zobanattú zobana, ze sólor mazé zaite zaite 1940 añctor mazé Briticóttu Bormáye azazi fai félaiyé, é sólor mazé kintu Britic Bormá decóttu neeli giílgoi. Ziyánor fore Mog Bormáttu ze hodún Indiyáttu manúic zaito, ál sóibolla manúic niil, íinoré ítara aró kallá dhaka cúru goijjé. E kallá dhákitor ére bútore kintu Hindú yó accíl kiyá. Kintu manúic nize beccór mazé úde Musúlman niil dé noó, Hindú ókkoló niil. Etólla bóliyoré duní zatiré kallá dhákito ítara. Tói akér éngoitte éngoitte ze hodún Arkanor mazé agor Musúlman accíl, Ruáingga Musúlman, itaráre yó Mog Bormáye ki dhaka cúru goijjé, kallá hoiyóre dhaka cúru goijjé. Yíante manilám, Briticor zobanar mazé Indiyáttu manúic ókkol cócodóri goríbolla bóliyoré Bormát de Arkanor mazé zaito, yárfore Britice areggúa thaánor mazé ál goríbolla bóliyoré manúic niil. Tói kintu becbák manúic ére Arkanor mazé tái giílgoi, ar kissú aái giílgoi. Tóile yían loiyóre buzídde kissú kissú manúic kintu Bormár mazé tái giílgoi, zeén taráre Mog Bormáye kintu kallá bóliyoré hoitó. Mogor ére bútore ziyán ekkán nainsáfi añára forók gorá cúru óiye dé dekílam yían kiyén hoilé, Mogor ze hodún orijinal ére Ruáingga Musúlman accíl, ítararé yó kintu Mog Bormáye kallá hoó cúru goijjé. Maáni uggúa gulir duwá nicána ói zargoi diya. Tóile yíantu 1982-r fore ze sólor mazé Ne Win-or hókumot aiccé, é sólor mazé ekkumatta Ruáingga Musúlman ókkolóre kallá hoiyóre nam di félaiyé diya, Bengali hoiyóre nam di félaiyé dé kiyá, itará Bárot decór manúic hoiyóre. Tói akér yíantu añára dekílam deri 2012, 2017 zobana íinor mazé ze sólor mazé Musúlmanor uore zulúm cúru óiye, yárfore Musúlmanoré aró kallá dhaka cúru goijjé Mog Bormáye kiyá, aling goríyoré. Mogor ére bútore nut gorá zade hotá kiyén hoilé, Mog Bormár nozoror mazé kallá hoóde bidecíre. Mog Bormár nozoror mazé kallá ze uggúa word asé, íbar maáni óilde ki bideci, outsider. Mogor kallár zekkán asól maáni asé, yían óilde ki suru dhaku. Ziyán Indiyar zekkán thaón accíl, Tamil Nadu, yíanor mazé ze hodún manúic accíl, íbaré hoitó dé kintu kallá yá, añáráre noó. Tóile yían loiyóre añára buzí faillám dé ki kallá hoóde yíanor dui dhoilla maáni gorí félaiyé. Mog Bormáye ek dhoilla hoó kallár maáni, tóile Indiyar ze hodún koum asé ítara ek dhoilla hoó. Tóile añára báiyain ókkol histori yían loiyóre yían buzí faillám dé, kallá ze uggúa lofzó yus óiye, íba cúru óiye dé Indiyar zekkán thaón accíl Tamil Nadu, ére ze hodún hándan accíl, zati accíl, ítarattú lótiyoré kallá hoóde yían cúru óiye dé yá. Acá goijjum báiyain ókkol onoráttu bídiyo íba yó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.